les forêts de la Scandinavie se cache un lac profond aux yeux d'un bleu glacé. Le ciel pur s'y contemple et l'immortelle nuit, après avoir ôté ses jupons étoilés, s'y baigne longuement pour en garder le froid. Somptueuse, elle nage et laisse les ténèbres envahir l'onde claire où le silence est roi. Seul le vent ose encore souffler ses chants funèbres. C'est ici, en ce lieu mystérieux et sauvage, qu'apparaît à minuit, ombre parmi les ombres, un signe féminin. D'ébène est son plumage, mais il crève pourtant ce paysage sombre. Son bec ensanglanté triture les abysses, dans une douce étreinte, attrape des baisers. En son cœur, il n'est pas de plus soyeux délice que cette nourriture au goût d'éternité. Ses ailes se déploient, fouettent l'air avec grâce, aussitôt que la lune éclaire les eaux noires. Deux anges descendus des paradis de glace viennent porter sa traîne ornée de désespoir. Les plumes se défont comme tombe une robe qu'aurait jeté l'amant pressé d'aimer le corps. L'oiseau de l'absolu s'allonge et se dérobe chaque fois qu'un rayon agrippe ses trésors. Le brouillard immobile, avide du miracle, pareil à un rideau couvrant sa nudité, attend qu'en ses draps blancs commence le spectacle, une transformation d'une rare beauté. La divine soudain s'élève dans les airs, laissant un cercle d'or sur la lisse surface, et, le regard tourné vers la dame lunaire, sans brûler son duvet que la magie terrasse. Comme pour éclairer son entrée sur la scène, se déploie dans les cieux l'aurore boréale. L'obscur oiseau se change en envoûtante reine, revêtue seulement de la mue sépulcrale. Sa peau a les reflets verdoyants de l'absinthe. Son visage est un temple où luit la perfection. Tout en elle rallument aux lanternes éteintes de l'univers meurtri les troublantes passions. Elle flotte au-dessus de la houle légère. Le lac émerveillé, remuant ses eaux vives, la porte avec douceur amoureuse éphémère, jusqu'au sable nacré qui tapisse la rive. Là, dans les rayons frais de sa phosphorescence, en un geste suave, elle noue ses cheveux. Rien, absolument rien sur cette terre immense n'égale la beauté de son teint nuageux. Qui pourrait dire alors que la belle Dryade, songe vertigineux au gouffre des nuits chaudes, fut un cygne jadis chantant la sérénade aux défunts enterrés dans la vase émeraude. La nuit glisse sur elle en incessantes larmes. D'entre ses jambes nues s'écoule le plaisir que bientôt, à la source ardente de ses charmes, d'autres nymphes viendront sagement recueillir. L'aurore emportera cette vouivre éternelle dans son grand char tiré par 4 chevaux blancs. Mais lorsqu'à l'infini une lune nouvelle apparaîtra encore et pour la fin des temps, un cygne nagera entre les vagues pieuses. Et si au fond du lac où dorment les promesses et les serments d'amour des froides amoureuses, il parvient à trouver un joyau de tendresse, les arbres recouverts de neige de velours seront les seuls témoins de sa métamorphose. Car la beauté, gardienne intime de l'amour, n'existe qu'aux visions de nos paupières closes.